Il y a 3 solutions pour que quelqu'un arrête de ronfler. Mais bon, dormir avec côté d'un mort, c'est pas terrible. Mais dormir dans cette position, c'est trop chiant. C'est pas possible. Mais là, faut siffler toute la nuit. Donc au final, tu dors pas. Et j'ai pas fermé l'œil de la nuit. Ah oui, j'ai oublié mon médicament contre les renflements. Il y avait ça aussi comme solution.